Oisprochen. Na, was mer heitzudag alles herscht in der Saison, s is ganz der Werscht. Die Gästeschicht is international, die Leit, die reisen heit global. Viel kemmen ins Tiroler Land, bei ins, do gibt's ja allerhand. Die Berg, die Seen und die Kultur, des is für sie Erholung pur. Do kann mer wirklich gut und gern ganz viel verschiedene Sprachen hören. Englisch, Russisch und Französisch, Spanisch, Schwedisch, Italienisch, Schwitzerdütsch und Portugiesisch, Niederländisch und gar Griechisch. Dann herscht mer's quasseln rund um die Uhr, Kalimera und Bonjour, Buenos dias und Goodbye, do is fast jede Sprach dabei. Thank you, merci und gracias, die Sprachen machen richtig Spaß. Doch mir is einmal was passiert, des war schon gspaßig und echt gstört. Do gehn so Engländer, s waren ener drei, akkurat bei ins am Haus vorbei. Dann bleiben sie stehn und sagen: „Hello, do you speak English? Yes or no?“ Ich sag: „A little“, und los zu, was sie so reden, mein lieber Bua, do hab ich gar net viel verstanden, nur ein paar Wörter, die bekannten. „What a wonderful garden, oh my God“, so viel hab ich verstanden grad. „Very beautiful flowers“, haben s' gesagt. Blitzschnell hab ich mich gefragt, was antwort ich jetzt glei, dass ich mich driwwer gfrei. Des wollt ich sagen, doch anstatt dessen, weil ich mei Englisch hab vergessen, sag ich: „I am afraid“, was net für die Bedeutung steht, dass ich mich gfrei über ihr Lob, sondern dass ich mich Furcht und Angst gar hab. Die Engländer haben alle drei gelacht und schnell en Reim sich do draus gemacht. „Your English isn't very cool, but your garden wonderful.“